Iya, terus suwun. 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 Tidak diurin suwun. Suwun cak kita. Muni panas bumi cak ngidang ya. Ah, sing boyong-boyong suwun. Yang banyak pada ngintek. Demen ati. Sing ada demen ati itu kena janji. Ngapadu nyeraku dini di jagat Kediri. Ngiring pamakan dane Patih Gusti Patih Madri ke waktu demen. Kira demen gimana kan demen? Di semana perah sebet. Kulo yang dari parang penyakitnya gede. Parakne tuding tujuh kan Gusti. Tuh, kamu, kamu. Tuh, kini, kini. Jadi pesuruh, lepuk ngayin Gusti. Kulo yang letak ngaden dadi pergino, tekene dadi parek. Yen dadi pergino, wah. Ngenah sakti dadi pergino. Jag sakti pergino. Mabukti. Uling kaju, gak mobil, ngwang. Amun tu aing-aing goban pecalang. Misi plakat di depan, Pak. Sing tepuk, Pak, plakate. Amune plakate sing dadi masuk, main, Pak, mobil. Pergino sing ngomong, buka pintu. Ya buka pintu, Pak. Nyung keris, mara nyung keris. Ya, pergino, Pak. Lurus, Pak, lurus. Parkir, Pak, kiri, kiri, kiri. Alian ongos ke pecalang, muntuk nyempang kumis pecalang. Kiri, Pak, kiri, kiri. Terus ke kiri. Bodi gotenya, Pak, nggih, terus. Roda montor bodi got, Pak. Nggih, banjar ulin tulung benyek. Wah, lega aja kena pecalang. Pecalang didian. Jadi pang genep pecalang ngalih timbal ben dua. Weh, pecalang ben dua, main, ne pergino roh. Pok, ya mereren motor buka pintu kin pecalang. Gerus buka. Ane pecalang nomor 1 nyemak tas. Ane nomor dua, keris jemak. Ane nomor telu, sing aban-aban, jeg sandal jemak. Wah, kok kelang sandal tiang? Nggih, tiang apa? Amat yang dah tuun pergino dong, oh pergino masandal, sing masandal lagi tuun. Ket di trotoar. Yen besi apa kadén lanang. Lihat aja koné. Besi apa kadén lanang, kelis di trotoar. Ngencong jalan, jak nyelepet celana memunyi bodong, kuat. Nyaku. Lah benyah celana. Kalau luwung nih, kadi burung, wah. Pecalang siapa naik dengan pecalang? Peka, yang alit, nyeduh peka, pergino teko jak tadu. Yang alit, poh, mesepuk PKK nyeduh kopi. Teko mabuk kopi, wadahne cangkir. Ngisi batene lepeng, duone metutup, amat. Demen aten pergino tu. Coba kita ngencol gitu, tahu-tahu kaparnya gede. Kapar amun gede. Ngisi kopi dangdu, kene keundang dong tepuk jalan. Encol lagi kapar. Menik antar ngencol ke situ mau payas. Wih. Ngaba kopi di duur pergina betir. Bangkit si pergina. Terpaksa PKK nyungkrup. Nyungkrup PKK ngejohong kopi. Pak pergina, sane bawa rauh. Dulu sang unggah, unggah wedang. Sing ja kopi tepuk. Sing ja kopi tepuk. Nyuh gading penganan aku. Amat demen atin pergina. Pak, ngurus unggah, kanti makesiab. Jemak cangkirné. Buka tutupné, jang, dén. Kal siup kopi, bakat leding nyuh gading. Kayang kopi masih nyuh gading. Amat dan kopi to. Kalau yén legang benuh ke sugih-sugih nah dini. Ané ngranang sugih. Peh. Ngir. Ngir. Men mabica wédang aji cangkir, cangkir amunin. Misi tes yéh anak temu. Amat ngirit to. Pragina demen ngorta lantas. Mara sedot, asedot kopi suba telah. Sedot nomor 2 sakit suba tanang. Amat ngirit nih. Bener, sugih-sugih nang ini kita kena. Teka nutup ané ngaba jaja duréné, wah, ngéncol. Pak, ampurang. Patuh tingkahé nyungkruk. Sing wani nolih, ya. Ketawa nggak sih, ya? Nyungkruk ngemuk ngejong jaja. Niki sanggar, sanggar Bali, wau usan lebeng. Kangyang, yén semeng ngalih-alih di peken ngaran Basil, iki jaja Bali jurusan. Bener jaja Bali, buka saatnya nguas. Ternyata jaja lapis. Jaja lapis. Peh, apa yang ngono ngudut jaja itu? Berpikir déwék nunas jaja. Sing-singné asantus silit anggo. Yén sing silit bisa kater anggo. Pas kéto tipis jaja. Di ngudut mirip seri. Keteplik. Seri. Keteplik. Nu alang plastik né kén jaja. Bentuk kén jaja, kejemak jaja, ketating jaja, mara tating jaja, ngedir betén. Amat nih, dir, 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 dir. Ngedir. Amat lah agen PKK to jaja pas tipis bakat tating. Bangun PKK ngéncol mabading. Déwa Ratu ontalan jitné. Mesaih ajak ontalan jaja. Wah, bentuk jak tegur jaja wis ledekin jitné. Kayang jaja masuk jit. Kéto luung dadi pragina. Mula ya banyak gedé, jit di majalané luung. Tindak mati sané ngawang, jitné madayung ka ngawang, keripuk. Tindak ané kepok, jitné madayung ka kepok, keripuk. Jitné idup. Jitné idup. Orang cicing berpikir untuk beli duri. Ping pidan ya jit ané gedé to kal ngentut. Oleh yén jit ané gedé mah ngentut nak mawibawa ngentut né. Jit gedé mah ngentut duur sopa bisa gebuh sopa. Amat saking jit. Orang-orang bagian panes kalau memang bener tukar, wah. Di kamar mandi aja laku to ketukar. Ah, ketukar pang bebas. Wah, mulai ketukar. Ketukar amun to dingin, yé. Macemplung lantas itu ngomong, percaning meluap, yé. Meluap, yé. Kéngkén kalau gitu ditu ngentut. Amat uang, yé. Oh. Oh. Orang ada nyalian, netran, lélé, mentas, pingsan. Ané duri tinggal duduk, ngaba sau. Nyén ngabang mercon dibuka nih. Lah kamar lélé. Kok gitu? Demen nih tadi pergi nu. Kula raos lantas nu, lantas mau marah tuh ini. Ping pidan ya kadang tadi pergi nu ini. I déwék di Kediri penyer-nyer bayu. Kéngkén nak ngelah rabi, rabi ulian. Sing nak ngelah pelih, jani tunung, tamat, sakit keneh. Nyak, ané ngelah segala ramané bisa ngeliak. Ngantosang bangkau kan bener. Apa lén kéto? I déwék lantas nak pada ya aku dini ngajak Agung, ngajak Adi kéto, kita ngelah punya jelema. Tuh, besok itu pada jak sami hitung. Ini belah jamu, kita belah jamu. Tuh. Sami padang. Mula sengku masih anak liu, lian pepineh ni saja tu. Yén sing ada balé banjar atau masih mula sengku, mula kita. Ngalih dasar ané rahayu, ané murah, murah dasar. Kurang, kurang. Inggih, dan titiang gamel, tiang pagamel titiang kang sami. Nah, pasti. Pasti. Petang jelema to. Oke, suksma, Bu Haji. Ini kan kerja sama adalah sebuah jalan dari sebuah kebenaran. Thank you very much. Tepuk tangan untuk sanggar sing bagus ring Batubulan. Niki adalah satu-satunya generasi pewaris seni budaya Bali Timur, terutama di Gianyar. Tepuk tangan untuk tukang kendang. Tepuk tangan untuk tukang suling, ini napi doang ngendi. Nanti dengar mitra. Éwah banget dong ayah niki ratu, napi makrana kénten. Ngigel beduur kéné, jedane betén linggih nang ati niki. Jelék kena tiang bore tiang. Betén ada kena narangin. Sing luung asal beduur kéné, oh ya raga ngalih gaé ada kéné jak sing luung nanti. Betiban betén ada nggih jolas tuh. Ada gitu maksudnya. Yang siap dengan ngayah mriki. Tuh beda order tuh. Tuh, pas selamat ya, di sesuai di perdalam. Sing ngantar tuh. Yang kayak saking Batubulan itu ya, di pas selamat. Lah, yang usaha togok pas lain. Ya, yang usaha ngundang sabut pas lain. Pang yun di bal nganggap mulih. Tuh, di utaman tamu panjak riki. Semeton wareh Dalem Sunandara niki pada malinggih ring bawang ring jembar Batubulan mangwin rapat sutat sareng sami pang slamet titiang ngayah dados pengina pang slamet pang segar atu pang sehat slamet. Aduh, panjang sudah malinggih panjang segar slamet pang sutat pang segar ratu Betara Dalem. Sekian, terima kasih. Aku ngaji, Mas. Betara menika. Ini udah menjadi legal. Seneng seni agem magamel. Gamel né nganut Sang Hyang Aji Gumita, Sang Hyang Kawiswara nya. Angsel gamel né. Tuh. Sing bakat-bakat perlu ngalih angsel ci tukang kendang. Yén sing keci nyemak sing nyak pas ulung-ulungné. Jak pas ngangsel. Ulung-ulungné kok mati mekimah ngangsel sing bakat-bakat. Mergi ngangsel, pempral nih, pompak, jelik, tupak, plar. Jak nyak di plar tuh. Tuh. Satuan ci nyakup pang lima. Nunas ica, nunas seger, dining di pura. Dalem Juniantara. Tuntal nyén raos kéto tuh. Peranda nyén sing urin kéto ulian setu. Ka pura nunas seger. Yén kedut ci nunas seger, tuh ci ka pura nunas seger. Ini, ini, ini. Cang urin bener-bener. Cang urin bener-bener di dalam ini, udah ini nih. Nak modal petoyan kali pedudus nih. Nyala berarti gua pakai putih penyaning kayu nanti. Bener. Tunas nyakup pang lima kali, tangan kali, tunas cer, ida bener pang selamat, pang segar. Peranda nician ijo cuma tutur bentar begitu. Hei, urin do ci ka pura nunas seger. Do ka pura nunas seger. Huh. Ijo nunas seger. Yén do ci nunas seger, kemu laku ke dokter. Menjadi ka pura ci nunas seger, Betara licin dadi dokter. Mat lengeh jadi luar tuh. Yén ci kal ka pura, bekelin ban ci bejati, apa ja ci sing laku kéto tunas. Umpama ka pura ci, ka di pura mau bejati, ora tuh Betara. titiang sané malinggih-linggih ring ajeng, titiang I Kartala nunas sih suécan Paduka Betara, titiang nunas bok. Itu maksudnya. Ya gitu, Ida Betara. Wih, tumbén. Mai I Kartala maseken ngaba pejati misi sesari, kal nunas bok nah, nira suéca. Jani kéné, ema ci kema luas ka peken, aliang iban ci gunting kelawan lem. Di subarman mai buin ci malipet nang kajeng. Né rambut manira potong. Di suban kéto jemak lem ci uyak, lem dinas ci. Suban uyak lem samah rambut manira ditu. Jelas samah ci ngelah bok. Mulai meli lem. Ajak gunting. Nah, Altiko tu. Pang kena neked. Tegal tangan dukut dingia tinlap setiap akadu. Apa? Lem. Ajak apa? Gunting. Letak rambut manira. Uyak sik nasi. Bener. Om Swastiastu. Nah. Nah, beli. Yang kéto pangenjuk di kencang, cang nak nuutang. Ngomong lén jak raos nah. Beli wak uli Gianyar ngajak cang mai ngomong ka gumi nah. Ngomongan ka pribadin cangé bertanggung jawab perlu ngomong nah. Cang ngidang beli nguluk beraya masyarakat suatu organisasi sing ngidang beli nguluk-nguluk. Kéngkén to. Da ka pura lunas ica. Betara cén dadi dokter. Ka dokter lakon pangna seger. Apa ja manusia lah? Kok kéto tunas? Apa lo bakti kang sinengah nian ya? Baju mana sing lah? Baju tunas. Banten mana sing lah? Banten mana sing lah? Tunas. Bok mana sing lah? Bok. Tanggung jawab munyi bina. Janggot muktian jawab munyi cangé. Cang sing liu ngomong pang sing liu kedék gumi, beli liu ngomong liu kedék gumi, aoyan misi munyi to. Apa ja sing lah? Kéto, kéto tunas. Jangan takon ke beli. Mun dasa tiban polon pengantin kayang jani pada sing lah panak, panak, tunas to ini. Tuh, yang balik anak bang, kok jati naik ke bang, udah dokter ahli kandung ni bang, pipis ni. Hah? Aing pun masih cang bang, kok jati pura dalam pinantara ni. Panak kalau sing ngelah, mau akibat udah ngajar amat belok gua dadi nang wani kéto. Ijo apa bayu gedé to? Meni apa bang apa mikro eh? Cang sing labok, cang sing peduli, lekad cang bulan melalung, udah masih misi bok, nyén jelema misi bok, malu kasih dah. Madang kala bakal dadi dakasa. Padang kali bocane jana pimo kelebat bot kawirawan makejang ngarang kekuasaan jadi tawasi pada dadi manusia belok makejang dadi pemimpin, pemimpin sing bisa ngelakuin mana dewa raksasa dadi itu. Cang perlu sing ngalih bok kang liu apa-apa hidup cang dasar sing misi bok. Cang sing misi bok, cang sing deni gunting mah ulon ibu. Gunting lagi. Cang sing perlu dia gunting mah beli. Apané gunting sih? Cang sing ten natang lima, ngalih gaé belang peteng lagi belin sampo mah beli ya. Sampo pengambul ini. Sombong pada di jelema, sing met-met nyacat timpal. Ngorang jelék timpal, dakin pupu tepuk iba. Emping matan ni jelék, di sing teman-teman tu ngomong pribadi je ngomong. Ya saja jelema sugih, yang saja jelema ngalih gaé belang peteng di Jawa pipis. Mai ngomong dana punia, mai nyumbang ka gumi anaké, munyi kéto. Iba dadi pragina belang peteng ngalih gaé di Jawa pipis, mai apa celana sing pragat celana kenyang. Sing lah ati dadi jelema kéto. Bisi nyemput ke payang, masih baru boleh langsung main ke Sungai Kalau. Bisi ngalih jelema belum bisi ajum dadi jelema. Ya sing belum lah pipis. Pules sing baju ngadem milu sing motor cang panas. Peteng-peteng ngalih gaé dia mau pecik biang motor sing baju panas sengerak. Kurang minyak beling, cang yang beli panak. Ya sesai numpang sing murah cepelan nika numpang liang ke murah sing iki. Sing ngidang beli Avanza, Karimun kemudian. Ini apa pipis itu? Hah? Kamu tukun kaca kau dia pemain dia. Ngomong melang tanggung jawab ngomong nak sakit kuping. Kau baru kuping tu sakit bungut tu sakit pandawan tu nah. Ni bu dari lemah bobok pakai ni bu. Oh, satu tanggung punya. Nyén ci ngurin. Ngurin apa? Cang ka pura nunas panak. Cang sing ten nunas panak, sing yang gawa jaya sungsung. Jani yén ka pura cang nunas panak. Apa? Petaruhan icin nyak marengin. Belum mak dulu. Amat lengeh ci ka pura timbal uli nunas panak. Jani yén ci kedot kén panak, da ci ka pura. Iya apa? Ka apoték laku. Apa, Man? Liang serahang ibu pes ditu duang dasa, man beci kal panak. Iya, ubat urat, ubat kulit. Tabuk, tabuk, mut, ubat bulan tau. Kén ubat bulan. Ubat, nak kal panak.